GM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut. Inersimasut assammik arsarlutik pissartanngorniutivinneranit Inatsisartunit aallakaatitsinissatsinnut isiginnaarluarisi. Ullumikkut sisamanngornermi siulliullutik unammisussaapput arnani SAK aamma Team Nuuk. Arnani taakkua sapaatiuppat uku unammisussat massakkut bronzenanniuttussaassagunarput, tassami uku siuttuusut marluk GSS aamma NÛK arfinilinnik pointinnareernikut angummassinnaannginnami uku holdit marluk. Taavalu holdit uku kingulliit marluk N-48 aamma Norsaq HC maannamut pointinnannikuunngitsut aamma ilimanarnani ukununnga ullumi aqagulu pointinnassinnaanissaat. Suu, taakku makitsinerit malillugit ukua unamminerit oqarsinnaavoq aalajangiisut siusinnikuugamik taamaammat tassa. Aap. Ullumikkut oqaatigereersinnaavarput immaqa 99 procent. Kreutzmann, Nuno Maria Lukassen, Pilunnguaq Wiele, Miyuki Taurana, Ane Sofiannguaq Frederiksen, Kiki Godtfredsen, Aviana Kajammat, Nukaaka Petrussen Lyberth, Belinda Johansen, Sandra Rudberg, Nivi Olsen, Naduk Petrussen Lyberth, Milla Rosing Larsen, sungiusaasoruaat Jørgen Isak Olsen. SAK-mi arsartussat. Snuussigaluarakkit kisianni tassa målimiittuuvoq Najannguaq Jensen. Arsartuullutik Pilunnguaq Olsen, Naasunnguaq Poulsen, Clara Nielsen, Monika Olsen, Dorthe Berthelsen, Hansine Berthelsen, Anne Sørensen, Ajaja Bech Jørgensen, Nivi Silassen, Anne Pipaluk Olsen Rasmussen, Rita Lyberth, Tanja Christiansen, Ivana Olsen Rasmussen, taakkualu sungiusaasoruaat Aputsiaq Olsen Jonathansen. Unamminermi uani aqqutisuussapput Otto Larsen aamma Oluf Josefsen. Pissanganalaassajunnarsipput. Suu. Uku soorluuna arsariaasaat imminnut assigiinngaakkami. SAK-llu Team Nuullu nuannersumik imminnut unammisinnaapasittut tassa. Ja. Tamarmik sukkasuumik arsalerillaqqikkamik. Tunioratillaqqillutik, uani tassa apeqqutaassagunarpoq kikkut unamminermi uani assersuilluarnerussanersut. Ja. Sungiusaasuat aatsaannguaq oqaloqatigillatsiarakkit, SAK sungiusaasua Aputsiaq Olsen Jonathansen oqarpoq. Uani GM-imi suli arsariaasivitsik siunnginnamikku ullumikkut siuniarsarinertut tassa sukkasuumik. Maannamut immaqa arsarneraninngaanniit suli sukkanermik. Uku arsartui sukkallutillu arsalerillaqqikkamik suli immaqa kiiarinik oqarsinnaavugut suli peqaraluarlutik suli. Suu. Atulersimannginnamikkit. Aamma illuatungaanut ukua unammisaat aamma taamatut SAK-tulli aamma arsalerillaqqillutik sukkallutillu pigamik. Tassani sungiusaasua tassa oqarpoq. Forsvarimi tulallutik utaqqimaarnerullugit, SAK-miut ila pulaniarnerusaramik. Imatut avataani måleriarpallaarneq. Taannartaa assersuinerminni. Piareersarfigisimallugu aajunalu Sandra Rudberg sinaaninngaanniit Aviana Kajammanni tunilluarneqarluni. Unamminermi uani isertitsini siulleq isertippaa ingerlaannarlu illuatungaanut SAK-mi sinaaninngaanniit Hansine Berthelsen isertitseraluarpoq aamma periarfissangaatsiamik kisianni målit napasuat eqqorlugu. Tassa aatsaannguaq isertitsisoq Sandra angingaatsiartuugami uani qulaatigut tunigaanni. Ja. Inornartarami. Suu. Illersuisunut. Tassa taamatut tunineqartilluni straffertitsinngikkaangami tamatigut naja isertitsisarpoq. Iluarunaqaa stregimiittuutigalugu. SAK-miut tassa uani immaqa ukua bakkit nalaasigut saassussinissaat periarfissaqarnerussapput ukua angisoorsuugami. Qaqqaniittut Nivi Olsenilu Sandra Rudbergilu. Kisianni aamma Team Nuummi. Ulluni siuliini tassa takusarparput SAK-miut silataaninngaanniit pissillutik isertitseriarnissartik sanngiiffigigaat, ippassaq Clara Nielsen immaqa marluk pingasut Qaangeriaqattaartarput aatsaannguaq takuarput. Nukaaka qaangeriaraluarpaa. Nukaaka assersuinermut nukittuffigisorujussuuaa tamakku. Sianeqartarnera nunatsinni. Unammitigissanersut. Joo. Taanna Pipaluk Olsen Rasmussen isertitseraluarpoq målimiittuusti. Nutuk P. Lyberthip arsaq asserlugu stolpi aamma. Iluaqutigilaarunarpaa tassani. SAK-kormiut isiginnaaginnartooqattaarput. Tulassimaffitit, Pilunnguaq qanittuararsuanngorluni triplertoq isiginnaaginnartoorpaa. Suu, målimiittuatalu SAK-p Rita Lyberthip arsaq Nivi Olsenimit iserteriarneqartoq. Torlualaarpaa. Ai, aamma. Ai. Ilummut appakaallualaarmat straffiusinnaagunarpoq, pasikkaluarpoq Karen Nielsen ilummut appakaannaarmat. Ja, immaqa kissanneqarpianngitsoq. Ja. Aamma periarfissaq immaqa ilimaginngisannik ilumagarpasinngikkaluaramiuk tupappasilaarluni. Suu. 100 procent piarpasinnani misiliigaluarami. SAK-mi silataani tuniorarput. Hansina. Målmandi quinnartuarmi. Immaqa qulaatilaarlugu, ja. Målmandi siuarami sequngerpasilluni. Ja. Qummuunaarsimasuuguni sakkukitsunnguamik. Ui, Nukaaka. Salloqittaallaqqitaqigami Nukaaka. Taamatut qanitsigileraangat unitsittariaqarami tigullugu, taliaparnaarlugu. Ippassaq SAK-kormiut Nuummut unammigami sukataangaatsiarnikuupput taavalu Team Nuuk periarfissaqarnikuulluni sipaakannernissaminut. Aamma unamminermi uani imaat arlaatigut sunniuteqarnissaa ilimanarsinnaavoq. Nuuk sungiusaasua. Nå, ja, aappaluttumik kiateqarami. SAK-kormiut assingusinnaattuni. Ja, taava. Vestimik tunilermanni kamajaasani piinnarpaa. SAK-mi Pilunnguaq. Ai, iluatsingajaanngikkaluarpoq. Tunniuteriaraluarpaa. Ui! Ala. Tussarsigaluarput. Kisianni SAK siumut saassussivoq. Pilunnguaq Olsen sinaanut. Ai. Ai. Jørgensenimut målit qulaattorlu. Periarfissaqartaraluarpoq SAK isertitsinissamut. Iluatsinneq ajulertooramikku. Chancingaatsianik pissarseqartaraluarpoq. Taava iluatsissinnaasuunik malinnaaleqqissinnaagaluarput. Ajai, periarfissaqangaatsiaraluarpoq. Kisianni aamma Pilunnguaq unammillersimasinnaagaluarpoq silataaniittut pikkoriffiami aamma siumut ingerlareerluni sukkassuseq atorluaannarlugu. Pilunnguaq Vila sinaanut. Aviana, Aviana, Aviana. Isertaraluarpoq. Niorsuit. Ai, kusanavissumik Clara Nielsenip Ajaja Bech Jørgensen tunigaluarpaa. Ajaja iluatsittoqavat. Ajaja iluatsitsinaveertooqqavoq. Tassa sungiusaasuata suaarpallappaa isertussat tallimanngorneq tassa imaappoq aallartikkamik periarfissarujussuuvoq tallimat. Ja. Iluatsinngitsooramikku, målmand eqqortooqattaaramikku. Nielsen. SAK-kormiut sanimut arsaq assut ingerlakkamikku immaqa krydsillattaartillutik systemillattaartuugunik, assersuisui Nuuk, Team Nuuk assersuisui ammartissinnaagaluarput. Pilunnguaq Olsen. SAK isertitaa siulleq. Pilunnguup atuartuaramiuk uani. Nukaakap Pilunnguamut tunniuteriaraa. Tamakkutoorlugu tillikkamiuk. Aap. Takoorlugu tassa tunniutissagaa. Tassa taakku SAK-p aamma ullumikkut unamminermi sakkussai kontrat. Assersuilluarpoq SAK-rmiut kisianni. Ai, aamma. Sakkortunaalaarlugu. Ajaaja, siumut arpalluareeraluarpoq. Aap. Tunilluarneqartuuvoq tassa periarfissangaatsiamik pissarsisinnaalerpoq. Aamma SAK-rmiut arsaq tigoqqippaat. Tassa Nukaaka taamatut unammillerniaraanni. Tamakkutoorlugu isiartariaqarpoq. Nukaak nukittujaakasiugami. Nukaaka mianersoqqussummaguni. Aa. Taamiineqarpoq. Qaangeriaannaannginnami. Aappaatigut eqqarsalaartarpunga soorlu internationalimik unamminerni arnat angummatannginnera immaqa aamma arlaatigut eqqarsartarpunga immaqa nunatsinni unammigaangamik oqaraanni uanga isinni annikitsuaqqat 2 minutsinik. Taavalu aamma mianersoqqussutinik naleqartaramik. Taamaasilluta immaqa aamma assersuikortunerusumik Unamminerni. Aap. Peqataasarnikuulluni, taamatut internationalimut, ilumut. Taamaakkami immaqa angunniunnermi tupaqqaqqaartarput unammileraangamik nunatsinni assersuinermi, qanoruna. Imaatsornermi. Sukataaqqusaarpiannginnami. Sukanganermi taakkua killigititat. Killigititat appasinnermik. Aap, Pilunnguaq. Silataaninngaanniit. Pilunnguaq Olsen isertitami aappassaa isertillugu. Isertitani siulleq isertippaa. Tassa silataaninngaanniit massakkut misiliisaalerput, aamma iluatsittaqattaalerpaat. Aamma naligiissinnaagunik unammineq nuannersorujussuusinnaavoq. Aamma qularnanngilaq naligiikanngissut. Ai. Pilunnguaq immaqa måleriaannarsimaguni. Ilumut orninneqanngikkaluarpoq. Ja. Andrew Nielsen. Immaqa soorlu talisik qullangaalissagaat. Ja, aamma tassa. Arsaq ingerlaterujuinnaavikkamik. Yes, tamatigut taanna iluatsittarpaat, ja, aviaanakaajammat, taakkunngaanniit isuaninngaanniit, inimininngaanniit isertitseriallaqqissorujussuugami. Pilunnguaq arsartut marluk pisaariarlugit, ja, taamaalilluni Aviana. Inissaqalerluni. Ja, tikissimaneeruttoq tunisaramiuk. Tinnuk tallimaarput minutsit 11 sekundillu 30-ngajaat ingerlareersut. SAK pingasoqarlutik arsamik ingerlatsipput, rundgang. Naasunguaq Olsen, Clara Nielsen. Ja, nappaavoq. Målsætning. Aviana Kaajummat. Assai arsamut kajungerisaqartannguatsiarami ilaannikkut. Clara angumeringajavikkaluarpaa. Ja. Siumut tunniunneqartoq. Avianap isertitaasa sisamassaat. Tassa uku Team Nuuk imaattoq finalimut anguterinngeqqatalaalaarami NÛK-mut unammigamik. Ja, måli ataaseq. Ilumut kukkuluttorneq annikitsuaqqat peqqutaallutik. Pilunnguaq Mila. Aammalu målimiittuat Rina Nuuk annaasseqattaarnerani. Ilumut Nuuk holdinut ilaalernikoq Rina. Assorujussuaq Nuuk angusaqarnerani sunniuteqaqataalluartorujussuuvoq. Ingammik immikkoortut aappaani annaasseqattaarmat Team Nuup upperiinnaappasikkamiuk. Ja. Isertitsisinnaaneq tassa taanna atorluarlugu. Tikingajavikkaluarpaami. Ja. Kisianni aamma ajunngilaq Nuuk akiuulluaqaaq aamma tassani aamma arsarluarlutik. Suu. Ilinniutaangaatsiarunarpoq. Taamatut naligiillutik unamminerat. Pilunnguaq. Ai, straffertussaassooq. Ja. Aamma. Yes. Ilumut appakaannerani. Sorleruna. Ajunneqarami. Ja. SAK-mi mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Nivi Silassen nummer 10. Team Nuuk straffertussanngorput. Aviana straffemi soorlu tamaasa isertinnikuugai. Maannamut soorlu. Taamaaliornikuusoq. Ja, isertitami tallimassaat isertillugu Team Nuuk arfineq-pingasoraartippaa. Pulaattooqattaramikku SAK-miut iserteriarakkaminnik arlallit. Aamma. Liinnerusinnaagunaraluarput. Ja. Pulaatiorpallaartoq. Oj. Ikioqatigiinngitsooqattaarami SAK-miut. Ullut siuliini imminnut ikioqatigiilluarnerusaraluarpoq. Kisianni aamma apeqqutaasarami unammisat. Ja. Assersuisui. Suu, qanoq aamma piareersarluarsimatiginersoq assersuinissaminnik. Allorpallaaq. Ukua centerkryds atorunnaarlugit SAK-miut immaqa bakkrydsit misilissinnaaluarpaat. Ja. Tassa Nuummi assersuisui qeqqaniittut takkajaarsuugamik qummut qaangeruminaattorujussuullutik. Soorlu saamittaqannginnertik pissutigalugu bakkrydssertarsinnaapput ikani talerpiata tungaaniittoq, bakkimiittoq, ilummut aallarluni taava qeqqaniittut taakkununnga krydserlutik. Taamatut immaqa aamma periarfissaq takkussinnaassaaq. Suu. Uani SAK-p arsaq pisaringajalluinnaraluarpaa. SAK-p arsaq sioqqippaa sukkasuumillu siumut Nivi Silassen. Ai. Aamma. Tuniortinngitsoormik. Aap. SAK-mi immaqa ippassaq pakatseqqanermi soorlumi paani malunnalaartoq. Ja. Piumassusaat anginerpaarpasinngilaq. Ja, tassa uani qanilligaluaramikkit, aallartinnerup kingorna. Taava unittooqqikkamik aamma uku chancet pissarsiatik ajunngivissut, måleriarnissamut periarfissangaatsiarsarput. Atorluanngitsooqattaarmik illuatungaanilli ukua Team Nuup pissarsiani maannamut iserteqattaarami taamaammat quliiluaqqallutik siuaqqapput SAK pingasoraaqasoq. Pissanganassaaq Aputsiaq Olsen Jonathansenip uani Team timeoutinnermini uku iluarserusutani assersuinermilu immaqalu aamma måleriarnermi inissiilluarnerunissat. Ja. Ilimanarpoq eqqartorsimassagaat illuatungaanilli Team Nuummi Ernip Jørgen Isak Olsenip immaqa una maannamut arsarnertik imatut annertunerusumik iluarsissassaqarfiginavianngilaa. Ja. Team Nuuk taamatut målinik arfinilinnik siuaqqaneranut pissutaaqataanerpaavoq arsakatatat SAK-minngaanniit Team Nuup atorluarlugu sukkasuumik kontrarlutik isertitseqattaarnerat. Tassa aamma SAK-p taanna unamminerni allani aamma iluatseqattaartarpaa. Kontrartarneq suli periarfissaqarnikuupput kisianni aamma, ja, isertinngitsuukkaminnik. Taakku aallartissinnaasuunikkit. Ingammik ukua qeqqaniittut angisuut utinnginneranni. Periarfissangaatsiaasinnaavoq. Aani Pipaluk kusanavimmik. Ja. Taakku bakkit avataatungaanut saassussinerusariaqarami. Qeqqatungaanuunngitsoq ukua qeqqaniittut aakajaajugamik. Suu. Aamma målmand qulaatilaannguarlugu arsaq inissilluarpoq. Aap, Aani Pipaluk nukaakka ilumut appakaanniarnerani siuarfigigaanngitsooramiuk. Nukaakka tackliagassagami unitsinniarsarigaanni. Sukkallunilu nukittugami. Ja. Taamaaliunngikkaanni ilumut appakaatittaqqissorujussuuvoq. Suu. Nukaakka isigiinnarlugu angivallaarujussuanngikkaluarpoq kisianni nukittoorujussuuvoq. SAK-p arsaq pissarsiarivaa Sandra Rudberg feltip iluaniissimammat. Ai, nammineq ingerlannarsimasuuguni. Ja. Arsaq tunniunniarsarinagu. Ja. Appakareeraluarpoq. Imminut upperinerulaalaartuuguni. Aamma Team Nuup siumut tunniuteriaraluartik Kiki Godtfredsenimut iluatsinngitsoorpaat. Taanna SAK-mi nummer 3 inuusuttuaranngorpasittoq Naasunnguaq Poulsen isituaraangami ajunngivissumik aamma arsartarpoq. Suu, assut. Sukkalluni sukkavoq. Arsalerillaqqittumik. Ja. SAK-p ataatsimik ikinnerugaluarlutik. Periarfissarsingajavikkaluarpoq. Ja. Uani immaqa qeqqanooramik sinaanoornatik. Ja. Periarfissat sinaanut annertunerpasikkamik. Nivi Silassen immaqa finteqqaarnani taamatut arpareerluni arsatiginerani ingerlaannaq pississinnaaluarpoq. Ja, periarfissaqarpoq. Ja. Isertitseriarluni imatut silataaninngaanniit imaluunniit assersuisut silammut anillangaarneq ajorami. Oj. Suu, 3 meter iluani pissuttoqarsinnaarpasikkami. Taamaalilluni chance annertuut, aamma taamaalilluni akikitsunnguamik pissarsiarineqarsinnaammat. Ja. Minutsit 18 ingerlareerput. Taama takusinnaavarput Team Nuuk SAK ataatsimik ikinnerunerani inuit marluk tikippaat. Ataaseq Pilunnguaq Viilip. Ai. Tassa Nivi Silassenip torrallavillugu. Assersuisut piareeqqavinnginneranni inissilluavillugu aana takusinnaavarput ungasiaaninngaanniit Nivi Silassenip isertippaa aana. Suu aamma Team Nuummi talitit qullaqqannginnamik imatut U14. SAK tallimaarpoq. Målit nikingassutaasut sisamaannanngorput. SAK-miut. Oj, skuffende. Ja. Sukkaq. Pilunnguaq Viile. Taamatut måleriartuusaarnerani taktinngikkaanni. Ja, sukkasoorujussuugami, ja. Ingerlaqqipalluttaarami sallutoorujussuaruna. Sallutoorujussuaruna. Suu. Assut sukkalluni. SAK-miut avataaninngaanniit iserteriartarsinnaasuunik aatsaannguaq Nivi Silassenitut. Pulaniarunnaalaarlutik aamma silataani. Team Nuuk assersuisui siuarnerulertaa. Taama SAK-mut. Ai, ala. Assut ullumikkut SAK-mut stolpi nuannerluni. Ja. Iluatsitsisaraluarpoq, iluatsitingajattaraluarpoq. Stolpimut assut arsaq qaninniarami. Periarfissannut. Ternera killinganut. Aja. Ternera killinganut inissinneqassaaq. Ja. Paarineqarami arsaq tikeriarsinnaannginnami. Immaqa assersuisut tiguarnerulaaqaarsimasuugunigit. Immaqa stregimi aamma paarsisut anillatseriaraluarlugu. Anillanngippat nammineerluni. Ajaajap screenerinera atorluarlugu. Kiki Godtfredsen isertitseriaraluarpoq, kisianni feltip iluanut tummarsimammat. Ai. Periarfissat igittooqattaaramikkit. Ila. Aamma anersaalaarlutik arsaq natermut tutsilaarlugu taamatut sukkasuumik saassussinermi. Ja. Imaluunniit ilimut tunniunnerani takulaarlugit ili allat sumiinnersut. Tamarmik taamaalioqattaarami uani minutsini kingullerni kontraerusukkaluarlutik arsaq annaasaqattaaramikkit. Ja. Taakku ilimmut kannersasoq. Minutsinni qammat 3 meter. Maja Otto Larsen naliliivoq. Rebecca Lyberth. Pilunnguaq Ila. Ai, torrallavikkaluarpaa. Suu. Uanga inissamik tuniserujussuarluni. Aani Sofiannguaq ippassaq arsarluarluni isaatitserujussuarnikuuvoq. Ullumi taama qanoq issanerpoq. Aportaavoq. Nivi Silassen. Uani takusinnaavarput ilissinnaaneq immaqa naagaluarpoq. Iserteriarlugu. Inissaqartarami taamatut 3 meter iluanut pulareerluni, pisseriarluni, ingammik. Qulaatungaatigut iserteriarsinnaanissaanut. Tassa uku SAK-mi immaqa turnering tullissaanut taakkua sungiusarsinnaavaat angerlarunik silataaniiqqummi pissilluni. Ja. Isertitseriaqattaarneq. Uku tunioraallutik ammaaniarneq pikkoriffigereerpaat. Ja. Taamaattorli sanngiiffigalugu taamatut silataaninngaanniit. Ja, uani Pilunnguup qummut pissittuusaarluni. Assut ukiukikkaluarlutik taakkua eqqarsallaqqipput tassa håndbold ilitsoqqussarigaat malunnarpoq. Suu. Eqqarsarlutik imatut spilforståelse. Ja. Ila, kalaallisut qanoq taassanerpoq taanna. Innummi titarnerup killinganut arsaq tunniutipallanneqarpoq. SAK-mi forsvariani inissinnginnerani. Inissaa atorluapallakkamikku. Naasunnguaq Poulsen ilummut appakaanniarnermini aportaagami. Tinnuk minutsit 23 sekundit 20 ingerlareersut. Sumi ingerlatsuusoq 12-aaqqallutik. SAK tallimaaqqasut. Isertitseriaraluartillu målmandilli SAK-mi Rita Lyberthip arsaq asserlualaavippaa. Uani takusinnaavugut Team Nuuk taarserialersimagamik uku qeqqaniittut angisuut anillassimammata. Aamma SAK-p takulluarsinnaagunikku atorluarsinnaassavaat. Ai, tunniussinerloqattaajusuppoq. Ja. Soorluuna SAK-miut ullumi kollektiv off day. Suu, tamarmiullutik iluatsinnik ajuleqqapput. Tassa timersornerup iluani aamma ulloqarnartarami ulluluffigerujorujussuarlugu qanorluunniit sugaluaraanni iluatsinnik ajulerlutik. Suu, tassa aamma ukua siumut tunniussat aamma suli iluatsinngillat kontrami. Unamminermi allanik takusaraluarpakka iluatseqattaaraat ullumikkut sunerpoq. Immaqa sila. Tamakkutoorlugu Nio kukkusoq siniffimmiut ullaakkut. Ilaa. Siulliuttoorsimallugu. Nå, uani soorlu Team Nuuk arsarluarnerup aallaqqaataaninngaanniit aamma uani ajugaassagaluarunik, ajugaareeraluarunilluunniit, aamma imaanngilaq trinngorniunnermi aamma taamatoqqissaaq. Ja. Inerneqassasoq. Mumeriaannaapput. Ja. Tassa SAK takusaqarnikuuarput uanngaanniit pitsaanerusumik arsartut. Suu. Trinngorniutilerunik qularnanngilaq qaffasinnerusumik arsariaaseqarneq. Aap, tigulluarsinnaanermut. Takuarput Pilunnguaq Olsenip uku angisuut qeqqani assersuisut anillassimanerat atorluarlugu. Ingerlaannarli aamma Team Nuuk arsaq sukkasuumik siumut ingerlallugu sinaani tikissimaneqanngitsoq forsvar suli inissinnginnamik SAK-mi. Team Nuummi nummer 2 Marie Lukassen isertitsivoq. Aamma taanna eqqumaffigisassaagamik Team Nuukkut takugaangamikku assersuisut suli inissilluanngitsut sukkaannaq utipalluttarami. Aamma Pipaluk Olsen Rasmussen silataani. Ja, atorluaqattaarpaat. Ja. Forsvarip nutaat qeqqaniinneqarpoq. Aatsaannguaq eqqaakku taanna una trinngorniunnissamut immaqa oqarsinnaavoq kissassiutaavoq. Ilaa. Imatut uani ajugaaneq ajorsarnerluunniit imatut aalajangiisuut. Qanormaa nikititsivallaarnavianngilaq. Ja. Inissisimanermut. Ajugaassaaq tamarmik ilinniarfigalugu trinngorniunnissamut ukua takusinnaasatik atorluarsinnaasatik, atorluarsinnaassagaat. Ullumikkut ukua unamminerit oqarsinnaavugut immaqa naliiffiunerusut siusipput. Tassa maannakkut SAK Team Nuuk unammipput, unamminerup tulliani Nagdlunguaq aamma Team Sermersooq unammissapput. Tassani unamminermi Team Sermersooq tupaallatsitsilluni ajugaariataassaguni trinngorniunnissamut periarfissassaagaluarpoq imminut. Tassa angutini imaattoq. Team Nuuk massakkumut nummer 4-aagallarpoq. Taavalu tullersortiit Nuuk taakkua arfininngorpat unammissussaagunarpaat ilaa. Team Nuuk, aap, Team Sermersooq Nuullu. Massakkut qularnarunnaareerpoq immaqa GSS-ilu Nagdlunguarlu. Ja. Finalernissaa taava trinngorniunnissamut Norsaq HC. Ja. Taakku soorlu inissipajaareerput. Kisianni taava bronzennanniuttussat holdi aappassaai suli. Ja. Nalunalaarput. Team Sermersooriaannaavoq imaluunniit Nuuk. Ja. Qulakkeersinnaavaa Nagdlunguup uani unamminermi finalimut, aap, angunnissartik. Kisianni Norsaq HC aamma. Jannissamut periarfissanissinnaavoq. Ja, Nagdlunguaq ajorsariataassappat. Pissanganassaaq. Kisianni ippassaq målerpassuarnik Nagdlunguaq ajugaanikuugami. Ja. Oqarsinnaavugut arsaq nammineq tigumivaa. Ja, tassa ippassaq, ullumikku ajorsaraluarlutik ajugaarujussuarnikuugamik. Ja, ippassaq isumaqaraluarpunga tassami. Norsaq nerullutik unammissasut. Ja. Kisianni taamaanngilaq. Ja. Uani unamminermi Nagdlunguup timikkut nukittunerunini atorluaramiuk. Atorluaramiuk. Suu. Soorlulu aamma unamminerni allani siuliini naleqqiullugu Nagdlunguakkormiut imminnut atanerorpasillutik arsarami ippassaq. Uani Hansine Berthelsenip immaqa Pilunnguaq tunipallassimasuuniuk. Ilaa. Tassami tuningaatsiarsimasinnaagaluarpaa kontrami isertitsinissamut. Ilaanni tassa takunnilluarsinnaaneq amigaataalertoq. Aa. Ala. Aa, napasui marluk eqqorpai. Aja, ja. Ja. Soorluuna, marlunnik paarineqaraluarput. Soorluuna SAK-kormiut uunga kissakkiartulersut. Ja, qanilliartuaarus-. Aa. Taarsereernera. Eqqarsarsimassap qanorata aamma. Suu. Sisimiormiut oqalaarit naa. Ja. Ilimanarpoq anden halvleg aallartippat Erni arsartuni immaqa nikisissagai. SAK taamatut qanilliartuinnarneq unikaallatsinniarlugu. Ja. Sekundit 5. Namia tapput SAK. Mortissinnaavai. Aana Pipaluk Olsen Rasmussen. Aamma. Ilunnguamut, Ilunnguamut isertillugu. SAK quleraartippaa. Tassa Team Nuuk målmandia angivallaannginnami. Suu. Qulaatigut isaatitserujoorput. Tassa iluatsissinnaasatik taamatut iluatsittaqattaartuugunik angummateqqissinnaalerput. Iluanili Team Nuuk aamma immaqa arsartutik allanngortilaartuugunik. Suu. Aamma oqartoqarsinnaavoq GM sinneranut. Aningaasaliin isertussamaatit misilittagaqartinnerulernissaat. Ilumut. Taamatut siuariaramik isaatikkamikki. Immaqa imatut målinik naleqaraluartoq. Immikkoortup aappaa aallarteqqereerpat minutsit 10 missaat qaangiuppata aallakaatitsinerput nangeqqissaarput. Ai. EM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut.